Gnoli, ci n'hè unu chì vole una frittata. Una? Una frittata. Una frittata? Ah, je sais pas, si vous voulez. Ah, mais c'est pas... Una frittata au porc, di porc. Ma ùn hè micca un burger, eh? Ah, c'est pas un burger, là, de Jean-Luc, hein. Ah non, il faut qu'il... Jean-Luc, Marie-Ange. Oui ? Nò, l'affare ùn và più. Ci n'hè una raccumandata la miel sans chèvre. La miel sans chèvre. Aiutati, si chjama la chèvre avec le miel. Ça veut dire que le chèvre, sinon, c'est mieux que la chèvre miel. Dopu vulia a canzona, ma ùn la vulia micca rossa, ùn la vulia micca bianca, dettu, on va pas mettre le vert non plus, nò ? Ah, nò. Allora, ùn l'hà fatta. Ah, nò. Self-control, self-control. Ah, vous n'avez pas commandé un autre, eh nò. Ah, ma ci vole tutti i clienti, nò. Eh, oh. Enfin, hè finita, Alessandra. Oh. È i clienti? L'hà da richamà. Ah, richamala. Hè pronta questa quì, hè pronta, vi dicu eiu.